ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯅ ꯆꯥꯎ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯍꯟꯁꯤꯒꯦ ꯈꯟꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯗꯔꯕꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯧꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ, ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯚꯥꯔ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯕꯗ ꯏꯄꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯣꯛꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯑꯃꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯄꯥꯅ ꯂꯦꯞꯂꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯈꯜꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯞꯄꯗ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯂꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯞꯂꯛꯄ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯞꯂꯛꯄ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯇꯣꯟ ꯇꯣꯟꯕ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯞꯂꯛꯄ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯣꯛꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯂꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯤꯡꯅꯥꯡ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯡꯒꯠꯄ ꯉꯝꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯏꯔꯣꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ, "ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯂꯕꯒꯦ?" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯍꯪꯉꯣꯏꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯆꯝꯕ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ
warising adu hangoi aduda lirami. Madudagi hangoi aduna Rajkumar aduda yamna thajadaba mawongda mahakpu mahaki nupi oina lausinbiyu aduga tenjai adu mahaki khutta sinage hairaki. Wafam adu tabada Rajkumar aduna ngakladuna nahakti hangoi amani aihangna nahakpu matau karamna aigi nupi oigadawribano haina hairaki. Hangoi aduna asumna khumaki nahangna ten asi kablakpa matamda yamna masak matau fajabi leisabi ama thengnarabadi haraugani phagani khana kablakhiba natra aduna nahangna pamliba leisabi adu aihak soidana oigani aduna aihak pu loksinbiyu haina hairaki. Rajkumar aduna amuk phare nahangna hairiba wa adu aihak yarage adubu aikhoi ani karamna luhongani nahakpu aina aigi pabungi mamangda karamna masak takani aduga samaj asina aihakpu karini haina khigani haina hairaki. Hangoi aduna amuk hairaki nahangna aihakpu kanasu uhandana nahaki yum aduda aibupu mayamna hanglaklabadi nahak nongpoklomdagi nupi amaga luhongle haina khumgadabani aduga nupi asi matam kharadi makhoigi chanabi matung ina kana amataga unaba yade haina khumu haina hairami. Rajkumar adu wakhal ngaihak khalami madudagi mahakna hangoi aduna hairiba wafam adu yarami. Mahakna hangoi adubu kanasu uhandana mahaki furit khawda haptuna mayumda puraklami. Rajkumar adu mayum yoraktuna mathwai adu yamna nungaitana tumthakhirami. Mathangi numitni ningthau aduna mahaki machanupa Rajkumar ahum adubu konungi darbar aduda kokhatlami aduga makhoina thirakliba kainasing adu makhoi pelabra haina hanglami. Rajkumar sing aduna makhoina purakliba nupi sing adu makhoigi pukningna khoidajare pamjare makhoi pele haina hairami. Madudagi ningthau aduna yathang ama tawtharaklami hayengi numitta nakhoigi nupi sing makhoigi makhutna saba carpet amamam aihaki mafamda purakadabani maduda khwaidagi phajana sabi nupi aduna maharani ohengani haina hairami. Ningthau adugi wa adu hek tabada ahanba Rajkumar amadi anisuba Rajkumar adu makhoigi nupi sing aduda pau adu tamdunaba chenkhirami adubu Rajkumar atonba adudi mapa ningthaugi yathang adubu ngakpa ngamlaroi khanduna mahak ningba kaina yum aduda halaklami. Rajkumar adugi awaba matau adu ubada hangoi aduna Rajkumar aduda mahak kari awaba khudong thiba tarabage mangonda hayu haina hairami. Rajkumar aduna mathwai nungaitana tamlaki hayengi numitta nakhoigi nupi sing aduna chaba carpet amamam purau khwaidagi hena carpet phajabi sabi nupi aduna maharani ohengani hai. Aihaki iyambagi nupi sing adudi carpet sing adu saba hauramlagani adubu aihakti ningthauna hairiba thabak adu pangthokpa ngamloidawri masigidamak aihakna thawai asi waduna leiramlibani. Hangoi aduna Rajkumar aduda asumna amuk hairaki nahak madugidamak karisu awaba nungaitaba tawruraganu ngasi numidang sima nahak mapung phana ningthijana tumthokluro hayeng nongalakpada nahakna pamliba carpet adu aina nahaki mafamda sinarage haina hairami. Madudagi Rajkumar adu tumthakhirami. Thabal pharaba numidang aduda hangoi aduna ka adugi thongnau aduda chongkhatuna phamlami aduga mahakna nungsiraba khonjelda isai ama saktuna mahaki manai masel mayam aduda prithibi asida khwaidagi phajaba samtu phi adu mahaki manakta khudak asida purakadabani amadi phi aduda hapnaba sana lupa mani mukta kaya amasu luraba samudragi irolnungdagi laukhatuna mahaki manakta puraktuna yamna fajaraba carpet ama sagadabani haina yathang pirami. Mikup adumaktada masak matau yamna ningthina fajarabi hangoi adugi manai nupi taret khak laktuna makhal machu kayagi samtugi lang lei amadi mani mukta kaya su puraklami. Makhoi taret aduna fajaraba carpet ama sarami aduga makhoi mafam adu thadoktuna chatkhirami. Nakal amaromdana amuk Rajkumar ahal amadi Rajkumar yaima adugi
नुपीसिंग अदुना मखल मचु कयागी फजरबा कारपेटसिंग मखोइसु वाना सारमी नोंग ngalaktuना मथंगी नुमित जौरक्तुना राजकुमार सिंह अदुना मखोई मखोईगी नुपीसिंग अदुना साबा कारपेटसिंग अदु पुरक्तुना निंगथौगी ममांगदा तिंगथोक्तुना येंगहलमी निंगथौ अदुना असुम येंगलकपदा मयाम अदुदगी राजकुमार अतोंबना पुरक्लिबा कारपेट अदुना इफा फजै अदुना महाकी नुपी अदुना मकोक ओइरे हाइना हाइरमी अदुगा चांगयेंग अदु मदुना लोइबा नत्रि अतोप्पा चांगयेंग अमगसु वाटली हाइना मपा निंगथौना हाइरमी चांगयेंग अदुदी मथंगी नुमित्ता महाकी मफमदा मखोई मखोईगी नुपीसिंग अदुना साबा केक अममम पुरक्कदबनी मदुदा ख्वाइदगी हाउबा केक सारकपा ngамबी नुपी अदुना कोनुंग अदुगी महारानी ओहनगनी हाइना हाइरमी निंगथौ अदुना हाइरक्लिबा पाउसिंग अदु राजकुमार अहल अमदी याइमा अदुना मखोई मखोईगी नुपीसिंगदा तमनबा चेनखिरमी राजकुमार अतोंबा अदु अमुक्कसु महाक मपागी याथंग अदु ताबदा निंगबा काइना मयुमदा हलक्लमी हंगोई अदुना महाकी निंगबा काइरबा मतौ अदु उबदा महाक करी अमुक तौरबगे हाइना हंगलमी राजकुमार अदुना अमुक्कसु मपाना हाइरक्पसिंग अदु हंगोई अदुदा तमलमी महाकी मयाम्बा राजकुमार सिंगी नुपी सिंगदी केक अहाव अहाव साबा हौरमलगनी अदुबु नहांगना केक अदु मतौ करमना साबा ngамगनी हाइना राजकुमार अदुना नुंगाइतना तमलमी हंगोई अदुना अमुक्कसु इराई लाइना हाइदोरगी ममांगी मतौगुम ngasiसु नुंगाइना तुमथोकपिरुरो हयेंग नोंगालकपदा अहांगना नंगोंदा ख्वाइदगी हावरबा केक अमा सोइदना सिनरगे हंगोई अदुगी पाउखुम अदुदा राजकुमार अदु मपुकनिंग हराउना तुमथोखिरमी हंगोई अदु ममांगी मतौगुमना थबल फरबा अहिंग अदुदा थोंनाव अदुदा चोंखत्तुना फमलमी अदुगा महांगना नुंगसिरबा इसै अमा सक्तुना महाकी मनाई नुपी तरेत अदु अमुक कौरमी मनाई नुपी तरेत अदु मफम अदुदा यौरक्लमी हंगोई अदुना मखोई तरेत अदुदा पृथ्वी असिदा ख्वाइदगी हावरे हाइरिबा केक मखल अदु महाकी मपुरोइबगिदमक सानबा याथंग पिरमी हंगोई अदुगी मनाई तरेत अदुना हंगोई अदुना हाइरिबा अदुमक हेक तौरमी मखोइना हेक येंगबदा यामना हावगदबा यामना फजबा केक मखल अमा सारमी केक अदु साबा लोइरदुना मनाई नुपी तरेत अदुना हंगोई अदुबु अमुक हन्ना खुरुमलमलगा मखोई चटखिरमी नोंग अमुक ngalakladuna निंगथौ अदुगी ममांगदा राजकुमार सिंगी नुपी अदुना साबा केक सिंग अदु राजकुमार सिंह अदुना पुदुना लाक्लमी राजकुमार अतोंबा अदुसु हंगोई अदुना साबा केक अदु पुदुना महाक्सु कोनुंगदा कारक्लमी निंगथौ अदुना केक सिंग अदु मथंग मथंग महाव तंगलमी केक मयाम अदुगी मनुंगदा राजकुमार इतोन तोनबा अदुना पुरक्लिबा केक अदुना इहाव हावबा हेलमी अदुगा राजकुमार अतोंबा अदुबु निंगथौ ओइना हापलगनी अदुगा महाकी नुपी अदुना महारानी ओहेलगनी हाइना निंगथौ अदुना लाउथोक्लमी मयाम्बा राजकुमार सिंह अदु कोनुंग अदुदगी निंगबा काइना हनखिरमी अदुबु राजकुमार अतोंबा अदुदी यामना हराउरमी महांगना मयुमदा यामना थुना हलक्तुना नुंगाइरबा पाव अदु हंगोई अदुदा तमलमी राजकुमार अदुना हंगोई अदुदा महांगना मतौ करमना कारपेट अदु सारिबनो अदुगा केक अदुसु मतौ करमना सारिबनो असिगुंबा अंगकपा थबकसिंग असि महांगना करमना तौबा ngамलिबनो हाइना हंगोई अदुदा हंगलमी राजकुमारी अदुना असुमना खुमलगी मरमदी अहाकसु राजकुमारी अमनी नहांगना इबु हंगोई अमा ओइना उबगी वानी असेंगबदी अहाकसु राजकुमारी अमनी अहाककी इमा महारानी अदु यामना मसक मतौ फजबी मपांगल कनबी अमदी शक्ति लैबी महारानी अमनी मतिक मयाई कनबी खुकन पांगनबी महारानी अमा ओइबनीना महाकी येंगनबसु मसिंग थिंगमदना लै येंगनबसिंग अदुना इमा महारानी बुदी माइथीबा पीबा ngамदबनीना मखोइना अहाककी मांगनबा हेक हेक सिल्ली मरम असिना असिगुंबा येंगनबा मयाम असिदगी नाथैदुना थमनबगिदमक इमा महारानी अदुना अहाकपु हंगोई अमगी सक्तम ओलहंदुना लोक अदुदा थमलिबनी अइना लोक अदुदा लैरक्लिबा असि चही 8 सुजिलक्लबनी इमा महारानी अदुना महाकी येंगनबा मयाम अदुबु खुदुम चंद्रबा फावबदी अहाक असुमना लैखिगनी अदुगा मतम अदु यौरक्लबा मतमदा नहांगना अहाककी असेंगबा सक्तम अदु उबा फंगनी हाइना हाइरमी मखोय अनीना असुमना वारी सानरिङैदा निंगथौ मनाई अनि राजकुमार अदुगी का अदुदा चंगसिलक्लमी अदुगा निंगथौना राजकुमार अतोंबगी नुपी येंगनिंगी
aduna konungda puraklo haina tamlami. Ningthaugi yathang adu tabada Rajkumar du yamna pakhatlami. Mahak kari taugadabano haiba khanglamde. Matam asida Rajkumari aduna Rajkumar adubu tapthanaba hairami. Nahakna ningthau manakta chatpa matamda nahak natomta chatkadabani. Ningthauna ayakpu hanglakpa matamduda nong churakani. Matam aduda nahakna ayhak irulujaba changki haina khumgadabani. Nong numit khalakpa matam adudana ayhak phirol loisilli haina khumgadabani. Aduga braja tarakpa matam adudana ayhak lakle haina khumu haina hairami. Rajkumar adu Rajkumari aduna haidaba wahai sing adu thajaraduna mahak konung tamna mapagi manakta laklami. Rajkumar aduna chatkringai hangoi aduna ka adugi thongnau aduda chongkhatuna amuk phajaraba nungsiraba isai ama saktuna mahakki manai nupi taret adu amuk kaurami. Manai taret adu khudak aduda hangoi adugi phajaraba Rajkumari amana setkadaba fijol sing puduna mafam aduda laklami. Manai taret aduna hangoi adubu round ahumlak koirami aduga machin sing aduda mantra kharasu thirami. Madudagi ikhang khanghodana hangoi adu khudak aduda mahaki maku adu hukirami. Aduga fajaraba Rajkumari ama olaklami. Madudagi mahaki manai sing adu amuk mafam adu thadoktuna chatkirami. Asomdana amuk kamdauri Rajkumar adu mantri mandol amadi phamnaiba mayam amana pik thallaba konunggi darbar aduda mahak yausilaklami. Rajkumar aduna mahaki nupi puraktaba aduda ningthau aduna mahaki nupi adu kadaida lehaurabage haina hanglaki. Matam asida konunggi akoiba aduda nong taba horaklami. Madudagi Rajkumar aduna mahaki nupi hangoi aduna hairakpagi matung ina mahak iruluja hauri haina khumlami. Ngahak leiraba matung nongthang yaiduna mamit khaglakpa horaklami. Matam asidana Rajkumar aduna mahaki nupi adu firol setuna loisili haina hairami. Aduga ngaihak amuk leiraba matung braja tabagi makhol taraklami. Matam asida Rajkumar aduna mafam aduda mahaki nupi Rajkumari adu yoroklagani haiduna konunggi sanathong aduda nupi adubu okpa thoklami. Rajkumari aduna phajaraba abharon fijet leitenga loinana konung aduda changlakpa adu ubada ningthau adu kaina adugi phajaraba saktam aduna mahakpu sumhatkirami. Rajkumar adusu yamna ngakpaga loinana mahak yamna su haraurami. Mahaki hangoi nupi adu asuk yam phajaramgani haibadi mahakti khallude. Ningthau aduna machanupa atomba Rajkumar aduda mahakna ngahan makai asuk phajaba asuk ningthiba kaina asibu karigi losinduna thamlibano haina hanglami. Matam asida Rajkumar asina ningthaugi manakong mayada changsinduna mahaki amadi hangoigi wari sing adu chirol tawduna mapada loina lithoklami. Madudagi mapa ningthau aduna Rajkumar aduda hairaki nahak yumda yamna thuna hallo aduga nupi adugi hangoigi maku sing adu khomjinduna mai thadokluro. Adu oirabadi mahak taibangmi adumak oiduna leirani hangoi amuk hana olaroi. Madudagi Rajkumar adu mapana haiba matung ina mahak mayumda yamna thuna chatkirami. Aduga mahakna Rajkumari adugi hangoigi fijol sing amadi hangoigi maku sing adu mai thadoklami. Adubu mahakna khalluribag asiga Rajkumari aduna tawthorakliba thabak aduga yamna tayonarami. Rajkumari aduna mayumda hek halakpaga mahakna mahakki hangoigi mapot macai sing adu yamna kanna thirami. Madudagi Rajkumari aduna mahakna thiriba potchai sing adu phanglaktabadagi mahak yamna kanna kaplami. Rajkumar aduna mahakki matau adu yengba ngamdraduna asengba achumba mahakna tawkhiba thabak sing adu Rajkumari aduda loina haidoklami. Madudagi Rajkumari adu yamna sauraklami. Aduga Rajkumar aduda yamna kanna chairami. Madudagi Rajkumari aduna popi pambi ama laukthokhtuna Rajkumar aduda langsilami. Madudagi Rajkumar adu khudak aduda tumthakirami. Rajkumari adu thongnau aduda chongkhatlami aduga isai ama saktuna mahak nganu onduna mafam adu thadoktuna paikirami. Rajkumar aduna mikap thorakpada Rajkumari adu leiramdaba aduda mahak yamna nungairamde. Madudagi Rajkumar adu mahaki sagol aduda tongkhatuna mafam khuding koina chattuna Rajkumari adu buthirami.
Mahakna Rajkumari adu mahaki mama maharani aduna paliba leibak aduda leiramgani haina thajarami. Mahakna hairiba leibak asibu hangduna thiraklami. Mahakna leibak adubu asum thiduna lakpada popi mayam ama hauba lam ama thengnarami. Popi mayam adugi marakta piktak tauba yum macha amasu leirami. Rajkumar adu yum adugi manung aduda changsilami. Mahakna yum manung aduda ahal oirabi maibi ama thengnarami. Maibi aduna Rajkumar adubu ubada mahak mafam aduda kari tauba laklibano haina hangai. Rajkumar aduna thokiba thodok khudingmaki wari sing adu maibi aduda chithadana tamlami. Maibi aduna asumna hairagi. Nahangna hairiba Rajkumari adudi aihak masak munna khangi. Mahak nungtigi aihaki thongnau asida laktuna tungi. Nahak daw yamna yare. Ngasisu Rajkumari ado mafam asida soidana lakani. Nahangna thongnau marum asida lumduna mahakpu phanaba honagadabani. Mahakna khudak aduda nanthoknaba pot chai jat yamna olakani. Matam aduda nahangna auba pot ama hekta phagadabani. Mahakna waraglaba matamda mahak langsak amagi saktam olakani. Matam aduda nahangna langsak adu thudekadabani. Madu oirabadi nahangna pamliba adu soidana phangani haina hairami. Ngahak lairaba matung Rajkumari adu nganu amagi saktam onduna pairaklami. Aduga hanubi adugi yum adugi thongnau aduda tonglami. Rajkumar adu thongnau adugi marum adudagi thoraktuna nganu adubu phanaba hotnarami. Nganu adusu nanthoknaba hotnaduna khunu amuk on umaibi amuk on taurami. Madudagi mahak chawraba lairen ama amuk olaklami. Madu ubada Rajkumar adu kiduna Rajkumari adubu thadokhirami. Rajkumar aduna mahaki asoiba adu khangjaraklami. Hanubi maibi aduna Rajkumar adubu mahaki cheksindaba matau aduda chairami. Madudagi mahakna Rajkumar aduda langdum ama pirami aduga hairagi. Langdum aduna puriba maikai aduda nahak chatlu. Maduna nahakpu aihaki inau nupigi mayumda soidana yaunaba pugani. Nahakna hojik taugadaba thabaksing adu mahakna nangonda loina hairakani. Rajkumar adu maibi adugi manau nupi adugi mayumda yaurami. Mahakna wari pumba maibi aduda amuk lirami. Maibi adusu hairiba nganu adu mahaki yumdasu nungtigi laki haina hairami. Mamangi thodok adugi matawgumna nganu adu maibi adugi thongnau aduda tonglami. Handaksu Rajkumar aduna nganu adu phanaba hotnarami. Adubu nganu adu ngaprum amuk onduna Rajkumar adudagi lithoktuna chenkirami. Madudagi ningba kairaba Rajkumar aduna langdum aduna puriba maikai aduda amuksu chatlami. Mahakna yamna ahal oirabi hanubi ama amuk thengnarami. Hanubi aduda mahakna amukta mateng pangbiyu haina Rajkumar aduna hairami. Hanubi aduna Rajkumar aduda chairami. Nahaki nupina pamdaba thabak nahakna karigi taururibano. Nahakna mahaki potsing karigi mai thadok luribano. Mahagasi nangondagi hena singba mini adunani mahakna paiduna chatkriba adu. Phare adubu nahakna mateng pangu hairabanina aihak nangi matengdi panglage. Rajkumar adu humai amagi makhada pakthaduna lotlami. Nganu adu pairaktuna hanubi adugi makhongda tonglami. Matam asida Rajkumar aduna chongchillaktuna nganu adugi masa adu paiduna farami. Nganu adu wabadagi mahak langchak amagi saktam olaklami. Rajkumar aduna langchak adubu thudeke haina taurami. Adubu langchak adu fajaraba Rajkumari oina olaklami. Madudagi Rajkumar adu haraurami. Rajkumari aduna haujikti mahakki mamagi yagnaba amatta leitre aduna mahak taibang mi onduna leiragani haina Rajkumar aduda wasaktuna hairami. Madudagi Rajkumar aduna machinda mantra khara solami aduga mafam adudagi Rajkumar adugi konung adu fauba laikang thong phajaba ama sarami. Sanagi dolai thakta tongduna makhoi ani konung tamna laklami. Ningthau aduna makhoi bu haraukta yamna oklami aduga Rajkumar atonba adubu mahaki mahut chinduna ningthau oihalagani haina lauthoklami. Asumna Rajkumar atonba aduna ningthau oiduna aduga Rajkumari aduna maharani oiduna nungaina pankhi. Wari si matang sida loisinjare. Wari si libada soikiba yaurabasu tabiriba pumnamakna ngakpinaba nolukna haijari.